Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket patulod. Ti pagayam ang nagpailingay di tinagan a Luisa. Adi na kayat apadakamat ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Gapu iti kalakayan ti amami, nakapsuten kan saanen a makakita. Nagyan ti amami iti sidong ti kabsat ko, ngam idi na stroke ti asawa ti kabsat ko, ket na-paralyze, impasublat nan kanyak, ti pannakaaywan ti amami. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Luisa. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Ano sampay lang ti mangkita ka ni tatang. Tani, marigata nakmet no duwada iti asawak nga iwanak. Katwanan ngam saan ko mga agbayag ama nang. Amuyo mo agmay saka mga isaksakad iti pagbiag mi nga gina. Wen ading ko. Sana bale, sublatak tumatlaang apaman ang makarecover ni manong mo. Kumusta ka din ti asawam? Dayjay kalkalpas man ang ti therapy na. Ket agsublin tumatla iti normal. Nasayaat mo to kastamanang. Tapno adamot mang sublat manen kanyak iti panakaaywan ni tatang. Mama, jaket akasango ang mga nilolo. Nagangdod. Anya? Uray nga ta kasano ti kaimas ti masida. No masayop mo ti angdod ni lolo, mapukaw ti bisin mo. Ala, bayam, tamanipod ita. Saan tan akagiddan ang mga nilolom? Ijay ton kwarto na amangan. Isumat lang ang amabanugak amang idurduron iti wheelchair na. Tatilatan kanen na ti ipan ko iti silid na. No apay nga minasan pay lang nga umayawid ni antidig na. Makapasikur nga da dito'y ni lolo. Ay na, no amumla ko maanak ko. Uray siyak, maum-umaakmeten. Di mo't lang aminan makarik-recover di asawa ni Antem. Mangan kayong tatang. Inyag kunti kanan nyo dito'y kwartuyo, ta dito'y kayon amangan. Ay yaman nak, Luis anak. Pasensya kayon nga ginano padagsinak launa yan kada kayo. Mangan kay kit din, nagadupay lang ay bagbagayo. Unay ket nga minayin ti kastoya kasasaan ko. Ultimo kanek, jak makita. Ay na, mangrugi manan ako nak. Nay, panawan kayon dito, tanagadupay ti trabahawak. No, makainom kayo, adadanom di talamisaan. Well, anak ko, sige laay. Hello, Mare. Anyangay, mare, intan na. Agur-uray, dagitay ko kumarita, nakatong ita. Ay, jak makaumay, Mare. Tagdamot to'y lakay dito'y abambantaya. Pabantay mo pa'y laang igibarum Kayat na nga rod, kat dinantupay kayat akasango amangan. Day tantulakit din mga wirken kwa na. Ay, sayang nga rod, mare. Ay, wan nga rod, Mare. Maburyungak pa'y kit din nga agyanlatan dito'y balay. Makauma. Di nantupay la surutan day dinanang. Ay, uunay mo day ta sasawa mo. Makapasigdar mo day ta ngay pagbagamon. Isumat la awir. Kakaasi laang. Kan saan lang nga day ta? Kaasi pa'y dagiti mga awir kan kwa na. Mama, kunak man no kinasarita yun ni antidig na, nga umay nayawid ni lolo. Ano sampay la ang anak ko? Ta saan pa'y anaan-anay ang nakarecover ni uncle mo? Anyamatan, makaumang ang angutan ti payod ni lolo. Agat lakay. Agapot kalatan ano lumabas kay tayan ti kwarto na? Uray agap putak, mangut kulat ta. Yaramidan yung amin iti pagturugan na di tarwar. Mala, bayam anak ko. Tamang kita akto ti tangdanak nga agaramid iti pan nakakwarto na di tarwar ti balay. Ay na, makaturturog ako. Naminawak man pa'y dagito eh. Makabanog mo, tagmalmalang nagtrabaho. Sapay agdapay awawir. Diyak pa yan makarurot. Isulatan ti bambantayak. Ay, surun ko na yan. Anak,
Ano, anyaman nga tang tibaga day talakay aya. Anak, makain inumak. Pumutan. Mabit lang, tagin inawak. Mawawak una yan, anak ko. Aguray kayo nga rod. Di kayo lang makatututor. Ilapas ko pa day tar aramidag. Ato yan ti danong nyo. Nangyag akon iti may sa galon, tapno addain sigida inuman nyo no makain-inom kayo. Ay, masurunak. Adar aramidag, pumanukaw kayo. Pasensya ka, anak ko. Pasensya kayo, nagbalbalinak apadagsen kada kayo. Naimbag kumamot no makauray kayo. Apay, robotak aya, saan ang mabambanog? No, apay nga minadyak to pala matay. Awan met nat serserbi kon ngagbibiyak. Takastoy mati kasasaan ko. Naimbag mo ta nakapasyar ka manang. Kasarita ka may papan ka ni tatang. Apay ni tatang. Manon abulan nga da ditoy. Nabannog akon. Sublatan nyo kumamot tan Adun ti jak maaramid, ta isumutlatan ti bambantayak. Anong samkadipay laang ading ko? Sana bale, tadamat tan pimipian ni manong mo. Kastalatan na kanayon ti ibagam, no ibagak ti panang sublat ko ni tatang. Saan ka kumamot nga agsaw iti kasta, Luisa? Tamanipod saanan akabailan ni tatang tibagina. Siyak tinangas asikaso kan kwa na. Italaang nga addakan ka, ngam kastakit din tibagbagam. Manang, Nabayag anagyan ni tatang kanyak. Ngam awan tinangag mo nga uray may sa reklamok. Ngam si kamatan. Manula ang abulan nga addakan ka. Kastan tibagbagam. ay na, anya kayo mo't tatang. Kunak nga ibagayo no umisbo kayo. Pasensya ka na, anak ko. Tsak meten na puutan. Anya mo't ti kastoy. Anya nga ita. Narigrig at lakat nga rudan. Doble trabaho ti ammo malakay. Pasensya ka, Luisa. Ay, pasensya. Naimbag tawan ti anak ko. Sigurado ang makaungat manunday dyan no da ditoy. Mananusan na kanipay laeng, anak ko. Sana balay, tainton matayak. Mabang-aran kayon ton. Anak, kayat ko kumatyag digos. Saan kayo kabailan na bagkatan? Sa apay makadigdigosak. Awan ka din ni Louie. Tay suko matimang digos kanya. Mamati kayo mat, akayat na kayo apadigusan. Di nantupay kayat ti makisango kada kayo amangan. Day tantukit din mang digos kada kayo. Di man nga rudig na ti awagam. Ta umay ditoy. Isaon ti magpadigos kanyak. Sige, taawagak inton madamdama. Barang magagat nga umay mang digos kada kayo. Milagro nga may ka, malay. Aywan mare, taagaliwak sayak mammat. Makapasikor, tagyan latan ijabalay. Sino ngayon tinangkita ka ni tatang mo? May sanan Sana bale, tainikat mo ti kanon na itay. Kan adamot danom na ijayan. Pinagdayapor ko pa yun tapno jak to parikot no misbo. Anya? Ay ala. Kasimot no pinanawam, tag may sapay. Luwe, ipan mo man da ito'y pamigatan ni Lolom. Sika na, mama. Sakpay lang matibaon nyo. Kadyak kayat nga ngangutan ti payod na. Mayaten, tadinigusan ni Antim. Kan nasukatan dagiti gamit na iti kwarto na. Uray pay. Sikalatan ti mangipan iti kanan na. Adapay nga rudar aramidag. Day tala mangipan mo. Saan mo matapakanan? Nyamot ten. Sige man langan. Tatang, apa di yumot ginaraw tiyo pamigatan nyo? Agreeing kayo ditan at amahan kayon. Di kay mangmangan ton kwan ibagan tumanan ni Manang adi kay pakpakanan. Ni, nakasikigmot latan. Di pa'y agkiri. Tatang, bumangon kay di...
Naglamiis mo tan. Kan nagsikil ti bagina. Tatang, agmulagat ka. Di nakbot-bot nga nakasta. Maladingitan na. Jak man lang na tungpal ti kayat ni tatang ay yawid ko ijay balay. Maawatan nanday tamanang. Tamo na mo ti kasasaad ni Manong. Unay mat ngaminan. Tadi na matla na ura yan. Saan tay atengel ti biyag? Kan may sa, lakay ka nakapsutan ni tatang. Kaasimot laang. Wan. Ay naman ang palubusan tanti amata. Kas nakunak, kakaasimot laang. Kan saan laang nga iso ti kakaasi. Tapati datayo amangay aywan kan kuana. Apay anas kan nga agabang kayo pay laang ngay kat dakkel to'y balay. Saan na kaya ti asawak ti agyan dito eh? Amuyo mo ti asawak, naarte. Ay, una yun. Pasensya kayon, mama. Ngamnoan niya ti kaya ti asawak. Iso ti surutek. Ay, kat iso nga rod O sige, mama. Tayo nakisaganan dagiti gargaret ko. Ay, sige, anak ko. Louie, anak, kaano kayo kadi nga umay agbakasyon ditoy? Mailiwak kada kayon. Tsaka mo, mama. Agpada kami abisi kini Jessica iti trabaho mi. Diyo kadi maisapar intun weekend. Jak may pasigurado, mama. Kasaritak to pa iti asawak, may papaniti dayta. No kayat na, Ay, una yun. Jak ba't ngamin mabalin apilitan ti asawak no di na kayat? Kat uray si kalatan kan ti apok tulaangan ti umay. No saan akayat ti asawam ti sumurot kan ka. Jak nga rod may pasigurado, mama. Saan nga na basta-basta palubusan naklatan ni Jessica? Kastamatan ti anak mi. Numabalin to ubay kat di na kayat amapan makiaya-ayam kadagiti pada na nga ubing di takalkalsada. Napalalo mo ti kina-istrikto ti asawam, anak ko. Nakayumat ti may dito'y balay mi. Kasano, kat di kay matan mauray nga umay pumasyar iti balay. Sipod ng asawa ka. Na minsan laang nga may nakbinisita. Amuyo mat nga dan anak mi. Kan naingat ti asawak. Ay, Louie, ibagam ka ni mama. Tamapan agdigos pa'y nga umuna. ha, Wan bakit? Sigurado nga ado ti kimpet a germs bayat ti panagbiyahe na. Narigatan. Mama, agtungpal kayo latan iti kaya ti asawak. narugitak ka di una yun, anak ko. Saan, mama? Ngem talaga akasta ti asawak. Ti kayat na, masapul anadalos amin. Isong agtungpal kayo latan. Mama, nalpas kayo ka din, anangan? Ha, ay uwan, anak ko. Ilasin nyo dagiti inusaryo. Saan nyo nga inayon itinanganan mi? Ha, Daskan amay lasin, tama sterilize. ay, masapol ka di pa'y dayta, kat awan mo't sakit ko, anak ko. Uray awan, mama. Ngam nasaysaya atan ti agsigurado. Para mo't lang iti safety mi dayta. Di tayo laam mo. Ay, kat iso ang arod. Alawan ta ilasin kunto amin nga inusar ko. Narigat mo't nga agpaiso. No, makaiyakarak iti sakit. Madlaw akarugit nak ti asawam. Mawawatan nyo latta ko man ti asawak. Talaga akas dyan na. Nalabas mo't ti asawam, Louie. Kaslamot nakarugrugitak una yan asimang bay. Kurang lang nga ibaga na apumanaw akon. Pasensya kayon, mama. Ngem no sumaruno, saan kayon nga umaylatan dito'y balay? Ta saan na akayat? Ha? Ang inanak, Louie. Uray, kas nakunakon, naingat ti asawak. Ikat iso ang aron no iso ti kunam. Kanday to'y matan ti maudi nga iumay ko dito'y. Kababain mo't itinadalos unay nga asawam.
Iwam tuwa, ti mapanbang bisita kadakwada. Amang andunayra na laeng, asaan ang nasaya at tial daw ni Jessica. Saanan manang. Talagakit di akadurmon nak akatugangan na. Uray no saan na nga ibalikas. Amok tamot Ay, talaga laeng siguro ma, tama naglinlinis ti manugang mo. Nagsakit manang. Isumat lagayam asanda nga umay bumisbisita kanyak. Takarugit dak gayam. Ay, oo na yan. Kanayon nga ibaga ti anak ko. At trabaho ti makagapo. Kamsaan gayam takarugit dak. Awan mo't sakit ko ang makaakar ko ma. Hangam doa payakas jay na. Adamot nga min mabalin ti manugang mo. Iso siguro akas jay na medyo na arte. Pati jay apok. No ararigan. Minutos laang ti panang saklot ko. Taagawaan ni Jessica asublatan. Madlaw, adi na kayat nga asit gak jay apo ko. Ay na, naimbaglaangan. Tada da ito'y cellphone apakakit kita akiti apok. Ay, nagrigat gaya. No karugit na ka ti ipatpatag mo iti biyag. Malagip ko lakit nga ruday di tatang. Malagip ko no kasano ti tratok idi si bibiyag pay. Karmak ka din da ito'y. Iti naalas apan ang tratok idi iti amak. Kumusta kayo iti ayan nyo ita, tatang? Aduyak ita dito'y sa kaanan ti tanamyo. Umayak agkid daw iti pamakawan. Itinalas apan ang tratok kada kayo. Idi si bibiyag kayo pay. Mariknak itan. Itinarikrik na yo idi. Pagkawanan na kumatatang. Amok adin akon mangmanggag. Ngam kayat kulat pati agkid daw iti pamakawan. Numabalin la ko maasubyan ti panawan si bibiyag kayo pay. Tapno ipariknak ti pamatag ko kada kayo tatang. Pagkawanan tatang. Nalaos ti panagbabawik, gapu tadyak man la na iparik na iti amak ti dungo ti maysa nga anak, Mr. Lonely. Nga aging ga ita, makonkonsensya ak pailaeng. To'y pagayam mo, Luisa. Agyaman pagayam Luisa, iti daytoy apakasaritaam. Ti babawi, at dalata iti udi, ako nada. Daytoy pakasaritaam kat palagip kadagiti anak, nga ipatigyo dagiti nagannakyo. Asikaswen, ken ipaayan tayo ida iti importansya, nang runa pa'y no saan dan amakabael. Tapno iti ipapanaw da iti daytoy abiyag, awan to ti intay pagbabawyan. Ken iti panangiparik na tayo iti pamatag tayo kadakwada, naragsak damet iti ipapanaw da. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Luisa. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kanin surat para iti radyo ni Rizalyn Roman. Kaniti matireksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Kan computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.